Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Биһиги саха уол оҕону иитэр уратыта диэн уонна сахаҕа кыыс оҕону иитии уратыта диэн икки дьикти баҕайы темалары кэпсэппиппит. Бүгүн биһиги ол темалары халҕаабыт курдук саха омук төрүт майгыта диэн уонна биһи туспутунан атын омуктар туох диэн суруйан хаалларбыттар эбитий? Саха төрүт майгыта диэн. Дьонон бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ кытталлар Саха народнай суруйааччыта, Россия суруйааччыларын сойууһун үрдүкү айар сэбиэтин чилиэнэ Николай Алексеевич Лугинов, Поэт Рустам Каженкин төрөөбүт тылы үөрэтиигэ республика бастыҥ учуутала. Семен Андреевич Попов, Тумат, саха народнай суруйааччыта, Ойуунскай аатынан Госпремия лауреата, Духовность академиятын бочуоттаах чилиэнэ. Антонов Егор Петрович, историк, гуманитарнай чинчийэр институт сүрүннүүр научнай үлэһитэ, наука кандидата, Духуобунас академиятын дьиҥнээх чилиэнэ. Саха төрүт майгытын туһунан Уларыйда дуу, суох дуу, хайдаҕый, тугуй? Дьэрэ Семен Андреевич эйигиттэн аҕалыахха. Биһи литература саамай сөпкө хаалламмыта, хара бастааҥҥыттан. Бэйэтин норуотун олоҕун, майгытын-сигилитин, тылын-өһүн, эйгэтин үөрэтииттэн. Билигин биһиги сахалар саха норуотун саамай уһулуччулаах талыллыбыт нуорматын быһыытынан ыларга, ону иҥэринэргэ бу кэпсэтэ-ипсэтэ олордохпут диэт да. Онон дьэ үчүгэй холобур баара хаһан да хаалбат. Үчүгэй холобур баара хаһан баҕарар өрүһүйэ абырыы турар диэн санаалаахпын. Алексей Елисеевич Кулаковскай ти байанай алгыһынан саха суругунан литературата төрүттэммитэ диэн этэбит. Ырыа-хоһоон диэн айымньыларын хомуурунньугун бастакы туомугар саха дьахталларын мэтириэттэрэ диэн. Ото бу манна наһаа үчүгэйдик оччотооҕу саха дьахтарын майгытын Хуруйан ааһарбат да. Гаврил Колесов Пуллаабы айымньыны олох хаһан да аахпат этэ. Дьахтары түһэрэр диэн. Кэбис ити айымньыны олох ааҕыахпын баҕарбаппын диэччи. Эһиги маннык айымньыны хайдах диэн үөрэтэҕит? Саха дьахталларын мэтириэттэрэ реальнай баар олохтон арыйда тэйэн уонна ити саха дьахтара туох эрэ уратылаах да буоллаҕына ону өссө уһуктаан кылааннаан биэрэн, ытыырхатан биэрэн олох чуолкай көстө сылдьар курдук гына оҥорон оннук киллэрэн биэрдэҕэ дии. Олох уһук көстүүлэрин, кылаан көстүүлэрин. Дьиҥ олоххо онтон ханнык эрэ кыра түгэнэ, ханнык эрэ бу хаҥа үөскүөх курдук бэйэтин тылынан эттэххэ мэтириэтэ ол хас биирдии дьахтар киһи иһигэр баар буоллаҕа дии. Сылдьар иһигэр. Ол гынан баран ина ааҕан бараҥҥын онну көрдөрбөккө буола сатыыгын. дьоҥҥо кэпсээбэккэ буола сатыыгын. Эмиэ ити сиэр диэҥҥэ тиэрдэр. Сиэрдээх киһи, сиэрдээх олох диэҥҥэ тиэрдэр. Онтон киэҥ өйдөбүлгэ ыллахха, биллэн турар, үөрэтэргэ даҕаны уустугунан, оҕолорго дьайар күүһүнэн даҕаны, биллэн турар, ойуун түүлэ айымньыга улахан болҕомто ууруохха сөп. Ити төрүт майгы диэҥҥэ. Төрүт майгы диэн ол аата саха бэйэтин киэнэ диэн. Бу үйэлэр тухары, көлүөнэлэр тухары бэйэтигэр иитиэхтээн кэлбит ханнык эрэ ураты майгыта. Онон наар үчүгэйэ диэн буолбатах. Куһаҕанын кытта холбуу. Барыта толору диэн. Наар үчүгэй буоллаҕына отон эмиэ хатаммат буоллаҕа дии. Иһин бит туох эрэ омук быһыытынан туох эрэ маннык көрдөрбөккө, кэпсээбэккэ буола сатыыр хаачыстыбаларыҥ эмиэ тиһэттэ мэтириэт курдук баар буоллахтара дии. Иннэ Кулаковскай дьаһаамай туохтан сэрэтэр? Атын омугу кытта кэккэлэһэн үөскээтэххинэ, улаханнаах кыра буоллахтарына, кырата барахсан умуллан хаалар баҕайыта диэн. Онтон хайдах быыһаныахпытын сөбүй диэн ити уолларын ыйан биэрэр буоллаҕа дии кини. Ойуун түүлүгэр философия быһыытынан, көрүү быһыытынан, онтон интеллигенцияҕа суругар дьэ туох да олох ымпыгар-чымпыгар тиийэ үөрэтиллибит былаан барыл быһыытынан, торум быһыытынан биэрэр. Инньэ гынан итиннэ эмиэ омук бэйэтин тус уратытын сүтэрдэҕинэ, бөлүһүөк быһыытынан кини ханнык эрэ бу күннээҕи олоҕун дьаһанар, оҥостор ханнык эрэ үгэстэрин, сиэрин даҕаны быһыытынан тугун эрэ сүтэрдэҕинэ, ол туох дьайыылаах буолуоҕун дэ ити айымньытыгар олох тилэри үчүгэйдик этэр. Маны урукку таас тумус урукку биэриилэригэр бу күүскэ ырытыллыбыта. Ол иһин итиннэ ити көннөрү хаба быраҕан эттэхэ. Ити курдук дии саныыбын. Онтон дьэ ити интэн сиэттэрэн, интэн тэптэрэн таһым туһунан кэпсэтии барда. Ол таһым ити омук киэнэ бу бэйэтин киэнэ бу өйө-санаата бу сылдьар. Онтон атын омук киэнэ бу кустаҕына бу уларыйан киирэн барар дьэ. Ону хайдар дуу, хамнар дуу, ол эмиэ көлүөнэ аайы маннык хайдары иһиллэнэн көрөн туох эрэ санааны итиннэ этиэхтээҕэ буолуо. Биһиги көлүөнэ бу билигин түөрт доннорун иһинэн-таһынан хаастаах дьоннор итиннэ санаабытын этэ иликпит, иннибитигэр турар дии саныыбын. Николай Алексеевич, Иван Александрович Гончаров фрегат Паллада диэнинэн үчүгэй баҕайы тэҥнээһиннэри оҥорор этиҥ дии. Холобура, кини Великобритания, Англия колонияларынан ааһан бу манна ол Саха сиригэр кэлэн бэйэтин кэтээн көрүүлэрин суруйбутун туһунан саха киһитин туһунан хайдах этэрий, ыннараа дьон туһунан хайдах этэрий? Гончаров Россия биир улахан бөдөҥ суруйааччыта уонна наһаа биллэр суруйааччы бэйэтин кэмигэр уонна кэлин даҕаны бэйэтин миэстэтин нуучча литературатыгар бигэтик булбут классик суруйааччы быһыытынан биллэр. Бу киһи аан дойдуну сүнньүнэн кэрийэн кэлэр буолла. Англияҕа тиийэн, Англия тиийэр диэри эмиэ хас да дойдуну үҥэ. Оттон Германия, Франция диэн ол саҕана нуучча дворяннарыгар бу тэлгэһэлэрэ буоллаҕа. Ону холбоотоххо Англияҕа тиийэн английскай колониялары кэрийэн кэлэрэ Бу эмиэ дьикти баҕайы. Английскай колонияларга сыһыаннара, метрополия сыһыанын ойуулуура наһаа дьикти. Уонна Гончаров наһаа сэрэх мээнэ-мээнэ суруйбат, мээнэ-мээнэ тойоннообот, наһаа сөхпүтүн даҕаны аргыый аҕайдык барытын этэр. Ол ити сахалар тустарынан суруйуута эмиэ оннук. Кэтэхтээх соҕус уонна улахан суруйааччы буоларын, классик буоларын билинэн, кэнники киирэ-халты тойоннооһун иҥин баар буолу ону учуоттаан, сэрэнэн ахан сыана быһар эбит. Ол киһи буоллаҕына бу Англия колонияларын ырытара дьэ дьикти. Онно хайдах курдук олох харса хабыра суох колониальнай сыһыан. Биһиги күн бүгүнүгэр диэри ону өйдүү иликпит. Англия колониальнай сыһыан, колониальнай империя, империя диибит. Ону империя диэни биһи дьоммут барытын биир хааһахха хаалаан империя империяҕа маарыннаабат. Империя империяттан уратылаах туһунаннаах. Онон биһиги итини олох өйдүөхпүтүн наада. Дьэ кини наһаа үчүгэйдик аан дойдуну олох кэрийэн кэлэн Японияҕа японецтар кэтэмэҕэйдэрэ ол саҕана иннилэрин кинилэрин биэрбэккэ кэпсэтии бөҕө буолан дипломатия бөҕө буолан баран дьэ кини кэлэн айаамҥа кэлэн дьэ бэйэтин Россиятыгар үктэнэр. Сиринэн Питергэ барыахтаах. Уонна бэйэтин билиҥҥи Ульяновскай диэн ол саҕана губерния буоллаҕа дии. Кини сахалар тустарынан олус дьиктитик суруйбутун эмиэ биэтэстээх кэтэхтээх эрэ. Киһи быһаччы өйдөөбөт. Дьэ кини наһаа сөхпүтэ баар английскай колониальнай сыһыан кэнниттэн Арай кэлбитэ манна сахалар бааллар. Саха сытыы дьонноро уонна олохтоох нууччалар бааллар. Нууччалар саха киһитигэр үлэлииллэр эбит. Эптии. Ону дьэ кини наһаа сөҕөр. Бу хайдах маннык аны саха киһитин кытта дьукка олорор нууччаны эмиэ көрөн наһаа бэккиһиир. Английскай колониальнай сыһыаҥҥа ханан даҕаны маарыннаабат сыһыан буоллаҕа дии. Ээ, баайтык үчүгэй баайтык бииргэ кучулаһан олороллор. Ол саҕанаттан официальнай суругунан инородец диэн буолла. Инородецка ким эрэ бу эттэһэн үлэлиигибин, сулууспалыыбын диэн ким да улаханнык толкуйдаабат иҥэн тоҥон. Только ону английскай сыһыан кэнниттэн Дьэ бу дьикти. Аны Дьокуускайга кэлбитэ буоллаҕына чиновниктарын иккитэ-үстэ ыйытан киһи өйдүүр гына нууччалыы саҥараллар. Нууччалар бу хайдах буолбут дьоннор олох сатаан аҥарбат да дьоннор. Кини чиэһигэр ыалтан ыалга ыҥыра иһиллэн баал боҕону биэрэллэр, прием боҕону оҥороллор, бу улахан суруйааччы кэллэҥин диэн. Кини дьэ кэпсиир. Аан бастаан аһыллыытын. На ломаном русском языке диэн Олуттаҕас нуучча тылынан саҕалыыллар эбит. Онтон сахалыы кэпсэтэн киирэн бараллар. Бу губернаторбыт уонна кини эргимтэтэ бүтүннүүтэ. Дьэ дьикти бу ырааҕа бэрдиттэн, түҥкэтэҕэ бэрдиттэн итинник сыһыан эмиэ баар эбит. Ол ону биһи олох үчүгэйдик таба өйдөөтөхпүтүнэ биирдэ историябытын өйдүөхпүт. Оччотооҕу былааспыт бу олохтоох дьону кытта хайдах курдук олох маннык ис-истэригэр киирэн хаалбыт маннык сыһыаннаахтар эбит. Киһи нууччата сахата биллибэт буолан ол оннук ханнык культураҕа да буоларын эмиэ билбэт курдук. Дьэ барыта маннык буолан хаалар эбит. Итини иҥэр тоҥор эмиэ наһаа наада дии саныыбын. Онон ити биһиги историябытын да көрөрбүтүн ыраахтан норуоппутун да көрөрбүтүгэр ити наһаа улахан суолталаах дии саныыбын. Питерга салоннарга французскай тылынан кэпсэтэллэрин курдук манна саха сиригэр Чиновниктар. чиновниктар нууччалар сахалыы тылынан кэпсэтэллэр диэн кини суруйан Официальный тыл все-таки нууччалыы буолла. Онон нууччалыы саҕалыыллар эбит баалларын ломаный олуттаҕас нуучча тыла был тээн хаалаллар буоллаҕа ол саҕана олох буотун ки икки сыл айаннаан кэлэр сылы сылынан айаннаан кэлэр дойдута буоллаҕа дии бу бу Саха омуга оннук атын омуктары бүтүннүү сыһытар хардары бээтин эйгэтигэр тардан ылар омук диэн буоллаҕа дии. Это бииринэн ол сахалар бэппит эрэ буолбатах бу ол саҕана оччотооҕу киин Россияттан ыраахпыт чиэскибит бэппыл. Инньэ гынан онтон кэлбит чиновниктар сахатыйан сахалы кэпсэтэр буолан хаалаллар. Уонна оттон манна диэн эттэххэ туох да түһэриитэ суох улаханнык ыарыйдахтарына кыһалҕаланнахтарына аан бастаан ойууҥҥа тиийэллэр. Онтон оттон аҕабыкка таҥара дьиэтигэр сылдьаллар буолан баран ойуун дьэ улахан аптарытыа этибит ол саҕана. Ону биллэн турар кистииллэр. Кистииллэр. Кистээн дьэ ойууҥҥа сылдьаллар эбит ол. Егор Петрович историк учуонай. Элбэхтик отто хуруйан хааллардахтара дии этэрэ. Саха омугун тугунан уонна саха менталитетын тугунан элбэх автор революция иннинээҕи кэмҥэ суруйуу хаалларбыт этэ. Основной вопрос ол сир айдаана. Вот эти саха интеллектуаллара мэлдьи бу сурук ыытар этилэр прошение диэн нууччалыы эттэххэ губернаторга да атын да куораттарга бу сир түҥэтии боппуруоһун проблемаларга. Памятная книжка Якутской области диэн тыһыынчаҕа 196 сыллаахха эмиэ бу саха омугу утары араас эти идеяны псевдонимынан публикация буота тахсар этэ. Сорох автордар ааттара биллэр. Эти Лев Левенталь диэн бар это народник, омугунан еврей. Вот, эмиэ сахалары утары улахан үлэни суруйбута. Ясак повинности у якутов диэн целая кинигэ улахан үлэ. Вот онно ити автордар Саха сиригэр бу биир киһиэхэ 500 гектар сир тиксэр. 500 гектар диэн. Вот. Ону бу бэйэлэрэ сытаан дьаһаммакка бу сири быдьыр наада, бу Россия бэйэтэ ылыахтаах уонна бэйэтэ түҥэтиэхтээх. Бу манна колонистары соҕурууттан аҕалар наада диэн. Ити безобидный ыстатыйа буолбатах этилэр. Бэчээккэ тахсыбыт информация Санкт-Петербурга столица тиийбитэ. Бу Российская империя премьер-министригэр Ити уһулуччулаах государственнай деятельга, реформаторга Столыпин Петр Аркадьевичка уураахтаһарар бу манна комиссияны ыытарга фон Марграф комиссиятын ыытар. Землеустроительнай. Ол комиссия үрдүнэн аннынан үлэлиир. Үксэ бу соҕуруу Саха сиригэр, бу Алдан диэки. Тонна бу манна 2 миллион колонист кэлэн олохсуйуон син диэн түмүк оҥорор. Вот. Онно бу биһи өксөкөлөөхпүт бу интеллигенция сурук диэн итини ырытан, анализтаан колонистар манна кэллэхтэринэ бу улахан трагедия буолар саха омукка. Ол бииринэн. Оны иккиһинэн бу кэлбит нуучча бааһынайдара бэйэлэрин да тыыннаах отдуохтара суоҕа. Тоҕо диэтэххэ бу атын автордар эти саха интеллектуаллара эти бырааттыы Афанасьевтар, Күлүмнүүр, Егор Дмитриевич Николаев анализтыыллар ити аҕалыгы. Сахалар астара-үөллэрэ оччолорго бу эт арыы туохха барар, ясак налог быһыытынан төлөнөр үксэ. Уонна бу бэйэлэрэ тугунан аһыылларый? Сыма. Ити сытыйбыт балыгынан уонна бу ити забалан диэн сахалыты туох диэн буолуой? Бэс сутуката. Бэс сутукатынан, да. Ити неисчерпаемый ресурс диэн онно бэлиэтии суруйаллар. Онтон бу 19 үйэҕэ ити питание уларыйыы тахсар ити саха лэппиэскэтэ баар буолар. Вот земледелие тарханар. Ону анализтаан көрөн баран туох дииллэр. Бу манна 2 миллион ньуучча бааһынайдар кэллэхтэринэ хоргуйан өлүөхтэрэ. Тоҕо диэтэххэ кинилэр организмнара забалане сытан сиэбэт итиннэ адаптацияны барбатах организм буолан манна уһаабаттар. Тоҕо диэтэххэ оччолорго да бу Саха сирэ эмиэ билэр этилэр ити бастакы көлүөнэ саха интеллигенцията бу зона рискового земледелия диэн түмүк оҥороллор. Иккис момены бу 34 ыстатыйаны эти положения об инородцах уһулуччулаах государственный деятель Михаил Михайлович Сперанскай эмиэ реформатор этэ. Бу ити тыһыынчаҕа 122 сыллаахха киллэрбит положение улахан закон вот об инородцах тон уддуустар диэн сахалыыта. 34 ыстатыйанан бу саха сиригэр поселенецтар кэлэн ол сири быдьаан ылан олохсуйар бобуллар диэн. Ол айдаан мэлдьи ити ыстатыйа тула тахсар. Саха интеллектуаллара туох диэн суруйаллар. Биһиэхэ дьигинэн бэйэ салайыныы сахаларга баар. Ити ыстатыйа кэһиллэр диэн. 34 ыстатыйа. Айдаан тахсар. Вот ону көмүскүүр надо. Сахаларга былыр-былыргаттан демократическай бу маннык быыбар баар диэн. Бу общиналарга дискуссия тахсарыгар вот как раз улахан кылааты киллэрбиттэрэ. Оччолорго холуннары бар этэ. Эти саха тойоттору холуннараллар. Эти автордар, эти тоже памятная книжка Якутской области. Бу хааны оборон олороллор дьону норуоту баттаан үктээн көлөһүннээн диэн ити народниктар сыльнайдар элбэх эти сымыйаны суруйар этилэр бырааттыы Афанасьевтар Күлүмнүүр Никифоров уонна да атыттар утары суруйаллар ити под псевдонимом Якут диэн Бороҕон улуугар бастакы иккис Өспөх нэһилиэктэрэ бастакы Өспөх нэһилиэгэр тыһыынча 700 саха олорор ЯСАГа ол налогы ким төлүүрүй тойон төлүүр сыл аайы төлүүр. Ол тойону хааны оборор бу эксплуататор диэн холуннаран итинник суруйар этилэр. Ити сыльнайдар, народниктар ону көмүскээн бу биһи майгыбыт атын. Тойон диэн ити выборный должность. Оны манна элбэх ити тойоттор аккаастанар этилэр итинник должностька үлэлииртэн куотуна сатыыр этилэр. Тоҕо диэтэххэ ити ыарахан общественный үлэ диэн. Итинник менталитет тула элбэх мөккүөр бара турар этэ оччолорго. Тере Семен Андреевич. Норуот хаһан норуот буоларый? Кини төрүт майгытыттан тэйбэтэҕинэ, үчүгэй майгытын сатаан харыстыыр уонна көмүскүүр буоллаҕына норуот үйэлэр тухары үчүгэй атах. Сахалар үтүөлэрин-өҥөлөрүн туһунан урукку ыраахтааҕы балаһан саҕана эспэдииссийэлэр салайбыт дьоннор Северокомскай да билигин даҕаны өрүттэрэ элбэхтэ бэлиэтээн тураллар. Сахалар тулуурдаахтарын, үчүгэй көйүүр буолалларын игин. Алексей Косыгин дьаһалтатынан «История России древнейших времен» диэн докумуоннар кинигэлэрэ таххыбыта. Ол докумуоннар кинигэлэригэр сахалар ындыы аты наһаа ыарахан сыанаҕа биэрэллэр диэн. Онон саха норуота хара манныгыттан, бу сири булуоҕуттан тэрээһиннээхтик бэйэтин община тутулун тутан кэлбит норуот буолар. Это начало государственности это. Ньүччэ империятыгар киирээт даҕаны хара манныгыттан бэйэлэрин сокуонунан көмүскэнии историятын арыйбытынан барбыттара. Саха норуота куһаҕан дэппэтэх норуот. Тулуурдаахтарын туһунан, үчүгэй хойуурдарын туһунан игин билэтээттэр элбэхтэр. Онон биһиги норуот санаатын тардар норуот эбиппит диэн. Ол иһин биһиги хара манныгыттан Ньүүнчэ империята элбэх норуоту түмпүт государствобытыгар бөҕө өттүнэн киириибит. Ол кини государственнай дьаһалыттан тииһинэн бэйэбит дьаһалбытын дьаһалбытын олохтуурбутугар киириибит ити бүтүннүүтэ нуучча урукку экспедициялэрин салалтата биһиэхэ үтүөтүк сыһыаннаспыттара, суруйбут суруктара-бичиктэрэ баара ити биһиэхэ тирэх буолбута дии саныыбын. Онон үтүөнү оҥоруу, үтүөттэн туһаныы, үтүөнэн үтүөнү тэрийии олус эппиэттээх этаабыгар дьэ бүгүн биһиги ииҥэ аһаҕалар диэн кэлдэ быһыылаах. Ону ырытарбыт саамай сөптөөх дии саныыбын. Саха төрүт майгыта диэн. Ити ровно ити билигин таарыйдыҥ дии. Айанньыттар даҕаны, сыылынайдар көскө кэлбит дьон. Олох сэргээн буоллаҕа дии. Хайаттан сөбүлээбэт омуккун үөрэтэн киирэн барыахха. Оннук этэ. Санаата кэлэр омуккун. Санаата кэлэр, хайдаар ол иһин тылбытын өспүтүн, этнографиябытын наһаа үчүгэйдик олох үөрэхтээх дьон үөрэтэн суруйан хаалларбыттара биһиэхэ наһаа улахан тирэх, төһүү күүс уонна баайбыт буоллаа дии. Николай Алексеевич, эн этээччигин дии. Өссө биирдэ көскө ыытык эрэ диэн. Академик оҥорон ыытыахпыт диэн. Сибиир устун төһөлөөх хас эмэ тыһыынча, уонунан тыһыынча сыылынай кэлбитэ. Поляктар даҕаны уонна онно үксэ биллэн турар били таайдар еврейдэр уонна аҕыйах атын омук Кавказ омуктара эҥин. Дьэ ол гынан баран ол дьонтон антах Сибиир куораттарыгар Иркутскайга тиийэ һин кэм олох дьон олорор олоҕо буоллаҕа дии. Һин киһилии олох баар. Ол онно аҕыйах чаҕылхай дьоннор таххыбыттара. Потанин эҥин диэннэр Григорий Николаевич Потанин. Уонна аҕыйах оттон бу саха иһигэр быдан аҕыйах киһи кэллэҕэ дии ол уоннан тыһыынчаттан сүүһүнэн киһи 100 иһинэн буолуор Бу дьонтон доҕор уонунан ахсааннаах уһулуччулаах учуонайдар, ол иһигэр аан дойду таһымнаах академиктар таххыбыттар. Бу тоҕо маннык ким кинилэри талан ылан, ким кинилэргэ бу маннык ураты условиялаах дуу, туох дуу, маннык үчүгэй банаан үүнэр сирэ дуу, тугуй дуу? Хоок бу наһаа ыарахан условиялаах Дьокуускайы аһара түһэн Верхоянскай диэн иэдээн дойдуга оннук тиийэллэр. Тоҕо оннук буолуой диэн. Ыйыппыппар эттилэр ити аата Олохтоох нэһилиэнньэ, олохтоох салалта кинилэргэ олох уһулуччу сыһыана, үтүө сыһыана, ол кинилэргэ условия оҥорон таһаарбыт дьоно дииллэр. Онтон чинчийэн көрдөххө, дьэ бу дьоннор содержаниелара атын дьоҥҥо тэҥнээтэххэ үрдээх үрдүк. Холобура, кинилэри харабыллыыр казак, сопровождайдыыр казак хамнаһын ааҕар полицейнайбыт содержаниета үс төгүл үрдүк сүнньүнэн эттэххэ. Онон тирэнэн уонна антах тиийдэхтэринэ дьэ олохтоох дьаһалта дьиэ тутан биэрэр, тугун барытын тэрийэн тутан биэрэр. Истирээппэ булан биэрэр. Дьэ хаамай чипитииннэйэттэн туох баар олохторун кыһалҕатын була-була эрдэттэн тэрийэн биэрэр. Ол быыһыгар эстирээппэ кыыс эмиэ Үксүгэр ыал буолаллар эбит уонна наһаа санаалара кэлэн, наһаа үчүгэй сыһыаҥҥа, эйгэҕэ түбэһэннэр бу дьоннор дьэ үлэлээн-хамсаан, олохтоох культураны үөрэтэн, тылларын үөрэтэн, олоҥхону үөрэтэн, Бу бэйэлэрэ албан ааты ылан бардылар. Ити үтүө санаа туга? Киһи киһиэхэ үтүө санаатын билиэтэ. Ити дьоннор итинник арыл. Аны дьиҥнээх манна учуонай кэлбитэ уоҕа. Академик кэлбитэ да манна бэлэм академик. Манна кэлэмэр үүнэн бараллар. Манна үрдүк үөрэхтээх да киһи суох. Барыта студеннар. Олох бэрт кыра начинающий чинчийээччи баара дуу, уоҕа дуу. Манна кэлэн тыыллан хабыллан турбут дьоннор. Бу аата киһи киһиэхэ сыһыаныттан үтүө санаа, үтүө быһыы, биһи норуоппут үтүө быһыыта ити күөртээн, ити дьону дьон оҥорон, өйдөрүн-санааларын туохтаан академик оҥорон уонна хаамай туһаммыт биһи, конечно, онтон биһи наукаланан хааллахпыт. Ол иһин биһиги наукабыт олох наука диэн суох кэмигэр естественным путем ити дьон үтүө санаатынан ол оччотооҕу баһылыктар, кинээстэр, кулубалар кэпсэтиллэр быһыылаах буоллаҕа дии. Үөһэттэн наһаа оннук эллэххэ кинилэргэ оннук тэрийиҥ диэн суох буолла. Кинилэр бэйэлэрэ оннук тэрийбиттэрэ. Бу дьикти буолбат дуо? Биһин норуоппут биир уратыта, атыттартан уратыта, атыттары куоһарар үтүө санаа бу киһи киһиэхэ көмөлөһөр. Бу тастан кэлбит киһи кыаммат киһи буоллаҕа дии. Хатаан бултаабат, алтаабат, хатаан эбии аһылыгы булуммат, балыктаабат киһини бэйэлэрин күөннэригэр киллэрэн. Үчүгэй баайытык адаптациялатан наһаа үчүгэй дии. Польшаттан биһиэхэ аҕыйах аҕай киһи тиийэн бараннар, аан дойду таһымнаах академиктар буолан кэллилэр, Саха сириттэн диэн. Билигин буоллаҕына бу үөрэх сайдыы эмиэ хайдах эрэ чөмөлтөөтө. Онон саҥа партияны ыытыахха наада. Саҥа партия сыылынайдары. Онно барыан баҕалаахтар бааллар дуо? Уонна син биир кинилэр эмиэ мировой кылаастаах академическай ааты-суолу ылан мировой слава атаккыахтара диэбиппэр дьэ улаханнык сонньуйдулар. Польша интеллигенцията дии. Польша интеллигенция наһаа элбэх киһини муспуттар миэхэ. Ыытар дьонноро суох буоллахтара, ол сонньуйаллар. Нужна новая партия добровольцев. Манна педагоглар хин даҕаны Польшаҕа тиийэн Польшаҕа не диэтим? Поляктарга. Поляктар олох аны туох мээнэ поляктар басактар литература сыһыаннаах суруйааччылар Уонна литературанан дьарыктанар дьоннор улахан политическай деятеллэр да бааллар. Олор ортолоругар бу киһилэрэ Чыҥыс хааны польшалыы тылбаастатан баран, онтулара дьэ эмиэ иһэстээх. Аан дойдуга поляктар олорор сирдэригэр барытыгар тарҕаппыттарын. Ол поклонниктар бары дьэ кэлбиттэр. Ол киһилэрэ буоллаҕына оннун инньэ диэтэ. Эмиэ бэтэрэннээх оҕус киһи быһыылаах. Дьэ, Рустам. Биһи дьоммут майгылара чахчы биир өттүнэн ханнык тааммыкка сөбүлэтэр буолан, иккиһинэн бэйэ икки ардыгар сыһыаны хатаан тутар буоланнар Уһук Илин, Дальний Восток Россия састаабыгар киирэригэр улахан өҥөлөөхтөр. Биһиги дьоммут. Бу манна кэлэллэр Дьокуускайга ол гынан баран мантан салгыы ол ханан атынан табанан кыһыҥҥы суолунан, сайыҥҥы суолунан анан онно аһан таҥаһыҥ бүтүннүүтүн ону хайдах даҕаны бэйэлэрэ эрэ бу сири баһылыы кэлбит дьонноруҥ, үөрэтэ кэлбит дьонноруҥ барар кыахтара суох. Инньэ гынан бу олохтоохтору наймылаһаннар, олохтоохтору кытта уопсай тыл буланнар, кинилэр сирдээннэр бу Уһук Илин куораттара хаһан төрүттэммит сылларынан. Аны онно баар чугастааҕы сир-дойду ааттара, онно хайдах эрэ барытыгар иннэ саха киһитэ үчүгэй баҕайы сыһыан олохтоон, санаатын иһинэн буолан ото о курдук сылдьар буоллаҕа дии. Көннөрү хаччы эрэ туһугар сылдьара буоллар оттон тиэрдэн баран онно туох даҕаны суол-иис хаалларбакка дойдутугар төннөн кэлэр буоллаҕа дии. Ону барыта суоллаах-иистээх, барыта төрүттээх уонна хайдах эрэ үйэлэргэ буоларын курдук гына дьаһаммыттара сүрдээх интэриэһинэй уонна Уһук Илин бу Россия састаабыгар толору киириитигэр саха сиригэр олохтоох омуктар, чуолаан сахалар туох өҥөлөөхтөр этэй диэни салгыы үөрэтэр, туруорсар, тарҕатар сорук турар. Камчатка суруйааччытын союһун председателэ Александр Смышляев диэн. Бу киһи Камчатка историятын Чукотка киэнигин барытын үөрэппит киһи. Уонна бу киһи арай бастаан кэпсэтэрбитигэр эттэ. А это сделали казаки диэтэ. Якутские казаки диэтэ. Саха сириттэн сылдьар казактар диэн өйдүүр буолан мин. Ону нет, это в основном были все якуты диэтэ. Ол аата били сахалыы тыллаах дьоннор. Дьүһүннэрэ тарааһынай буолла. Биһи бургулар отто кинилэргэ оччоҕо да кыргыттарбыт обургулар сүгүннээбэккэ туохтуур буоллахтара. Инньэ гынан кинилэри сахалар дииллэр эбит антах. Тоҕо диэтэххэ казактар бүтүннүү сахалыы тыллаах дьоннор эбит. Аны туран освоениеҕа маннык баар. Бу манна олохтоох эрэ киһи бу сиргэ атынан даҕаны, табаннан даҕаны ытынан даҕаны көлө оҥостон сылльан өлбөккө-сүппэккэ экспедиция экспедициянан сүтэн хаалбакка сахалар эрэ буоланнар саха сиригэр олохтоох эрэ дьон буоланнар ити нуучча казага били саха кыыһын ылбыта эҥин диибит. Онтуойбут төһө нууччата биллибэт. Манна уонча сүүрбэччэ сыл буолан баран. Хайа тылы ордук баһылаабыта биллибэт. Сахалыы дуу, нууччалыы дуу тылынан киирдэххэ. Онон ити барыта биһиги кэлин кэмҥэ уларыйбыт өйүнэн санааннан салайтарабыт. Дьиһи наһаа сөҕөн туох материалы ылбыппыт. Нуучча Америкатын хайдах курдук освоение барбытын. Онно буоллаҕына наһаа элбэх бу аммалар наһаа дьэллик дьоннор биһиттэр. Уонна бу салтан ханна даҕаны тиийбэтэхтэрэ, түгэммэтэхтэрэ баарый дуо? Чурапчылар наһаа нукпатахтар. Аммалар доҕор киистии баран кэлэллэр Камчаткаҕа. Бу туох дьэ хайдаах дьоннор. Онон историяны олох биһиги хайдах эрэ ити сэбиэскэй кэмнээҕи көрүү олох уларытан кэбиспит. Бу сахалар туспа, онтон дьэ казактар барыта нууччалар диэн. Онтук буотах олох буккуһан ис-испитигэр киирэн ким нуучча таһахата биллибэт, бэл нуучча уруйааччыта кэлэн баран сүөлүргээн барар буоллаҕа дии. Ол иэдээн дьоннор. Бу туох буолбут чиновниктарай диэн. Миддендорф туох диэн этэн хаалларбытын Егор Петрович? Оттон Миддендорф хотугу еврейдэр диэн сыаналаабыт этэ. Анал киниэхэ чинчийии суох географическай өттүнэн норуоттары үөрэппит бэйэтэ омугунан ньиэмэс киһитэ. Тоҕо еврейдэр диэбитий? Ото атыыһыттар диэн. Уон ахсыс үйэҕэ ньуучча атыыһыттара атыылыыр этилэр, уон тохсус үйэҕэ уже сахалар онно кимэн киирэн уже баһылаабыттара атыы эргиэни Саха сиригэр уонна Илин Хотугу Азия континенын барытын. Николай Алексеевич сөпкө этэр. Тоҕуон быраһыан манна көскө кэлбит ссыльнайдар уголовниктар этилэр. Саха интеллигенцията көлүөнэнэн ити ссылканы тохтотор наада диэн этии буота үҥсүү буота киллэрэр этэ, документ буота суруйар этэ. Ити тугунан монографияны Макаров Илья Гаврилович историческая наука кандидата Новосибирскай куоракка таһааттарбыта наука издательствотыгар религиозная уголовная политическая ссылка ааҕан көрбүтэ. Тоҕон бырагыантан үрдүк барыта туох уголовниктар этилэр. Улахан проблема этэ. А так бу революция иннинээҕи стереотип баар этэ. Холобур, бу биһи ньууччалар кэлбэтэхпит буоллар, эһи бу сахалар бэйэ-бэйэҕитин кыдыйсан омук курдук сүтэн хаалыа этэ. Ити стереотип утары бастакы көлүөнэ саха интеллигенцията күлүмнүүрдээх Никифоров, Афанасьевтар уонна да атыттар сымыйа диэн. Итинник буолбатах этэ. Агрессия сахаларга суох этэ, сахалар дипломаттар этилэр. Онон бу ити Дыгын уонна Лөгөй стычкалара хаалан хаалбыт. Сүүһүнэн сыл саха омукка. Потому что это единичный случай был. А так уопсайынан ити характерный буолбатах этэ, кыргыз үйэтэ сымыйа диэн суруйар этилэр, дакаастыы сатыыр этилэр. Вот, поэтому онно мөккүөр бара турбута. Дендоров ото бэлиэтээһиннэригэр баар дии саха атын омук сайдыытыгар онно сыстаҕас омук диэн. Уонна кинилэр оннук атын омук туох эрэ уһулуччутун көрдөхтөрүнэ даҕаны бэйэлэрэ ону уһулуччу үчүгэй гына оҥорон таһаараллар. Өссө тупсарар. Оннук цитата эмиэ баар да. Эргитиилээх, урбатыылаах омук диэн буоллаҕа дии. Сатабыллаах норуот. Сатабыллаах диэн уонна уран харахтаах диэн. Якут очень любит учиться и писать, и читать. И нет сомнения, что среди этого способного народа грамотность можно распространить очень быстро. Уһулуччу үчүгэй сыанабыл буолт механабат. Отута таха келде диэтону баччага диэри. Ликбезтэр үөскэхтэриттэн олох аҕыйах 5-10 сүүрбэ сылынан бүтүн интеллигенция халыҥ араҥата таҕыста. Учуутал бөҕө, үөрэхтээх бөҕө. Саамай төрдүгэр мин саныахпар саха киһитэ атын омукка туораттан айанныы иһиллэр дьоҥҥо, кыһалҕаҕа түбэспит дьоҥҥо сөхтөрөрө үтүө санаата, саха үтүө санаата. Саха киһитэ сиэримсэҕэ, Атын омук киһитэ манна кэлэн кыһалҕаҕа кыпчыттаран, наһаа эрэйдэнэн сылдьарыгар көмө-ньыма буолан, кинини аһатан-сиэтэн, үтүө санаатынан дьон махталын ылар буоллаҕа. Уонна оттон биһиги историяны биир өттүн эрэ тутар. Ити сэбиэскэй кэмҥэ пропаганда букатын атын этэ, биир өттүнэн кэлтэгэйдээбитэ. Онтон билигин буоллаҕына эмиэ нөҥүө өттүнэн эмиэ барытын кэлии дьоннор диэн барыта биир курдук олохтоох дьоннор атын курдук. Дьиҥэр буоллаҕына олох буккуоллар эбитэ. Саха сириттэн барбыт казактар олох омуктарынан сахалар этэ диэн миэхэ чинчийээччилэр эттилэр. Омуктарынан, тылларынан, культураларынан, дьүһүннэринэн бааһынай буолуохтара. Ол гынан баран казачество бүтүннүүтэ олох атын трактовканы ылыан наада эбит. У Одукуя взяли 30 куяхов. Куях диэн куях диэнинэн сэллэр. Бу аата тугуй? Бу куйаҕа да уһуох кэлбит дьону. Куйах диэн наһаа ыарахан ээ. Ыйааһына биир комплект отучча киилэ. Аны куйаҕы наһаа харыстанар, сыаннан, оҕунуохтанар. Үчүгэйдик харыстаан илдьэһэртэххинэ куйах буолар. Дьэбиҥҥэ ылларбаттар. Олох эмтэрийэн алдьанан хаалыан сөп. Оннук олох биир буолан 30 куйах улассан бараллар. Саха норуота көмөтө төһөлөөх буолуой? Италлаххай доверительнай сыһыан. Историяны даҕаны, норуоттар хардарыта сыһыаннарын даҕаны олох саҥалыы көрүөххэ наада. Ол буоллаҕына биллэн турар наука хараҕынан ону эрэдиэстиир ыарахан. Хайдах туохтан киһи үтүө санаатын, киһи киһиэхэ көмөлөһүүтүн хайдах эн ону наукаҕа киллэрэҥҥин маннык эрэдиэс оҥороҥуй? Биирдии частный случай курдук буоллаҕа. Дьиҥэр буоллаҕына ол буолбатах. Ити үтүө санаа норуот сиэримсэҕэ кыһалҕаҕа түбэспитэ атаҕастаабат. Айыы. Өлө сыһан баран эйиэхэ дьоҥҥо таххыбыт киһини хайдаҕый бахай бу хаамаайы биһиччиктэн аһаппакка айаххар барыа дуо ас. Кыһалҕалаах кэмҥэ биллэн турар ас-үөл бүтэн хаалар эҥин. Ол гынан баран биһи дьоммут диэн оо дьэ мааны астаах. Сайын саамай абааһы көрөллөрө кус-хаас наһаа элбэх. Просто киһини туппат. Оннук элбэх. Ону буолла бүгүн хаас куһу сииргинэн тиргэлээн ылаҕын. Бүттэ уонна эһэн кээһэҕин. Оннук баай, оннук дэлэй айылҕалаах сиргэ ыал буолан манна уонна ити кэлбит ыалдьыты хайдах курдук сахалары сөбүлээн ити баар дии ити суруйбуттара сүрдээх буолбат да ити. Дьэ биһи манан бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Саха төрүт майгыта диэн темаҕа кэпсэтистибит. Бэйэбит төрүт майгыбытын өс хоһооннорбутугар наһаа элбэхтик суруйбуппут буолуо, элбэхтик ол туһунан этиллэр, ол сахаҕа наһаа сыаналанар. Ол иһин буоллаа ити бүгүн эттибит, айанньыттар даҕаны, ити көскө кэлбит дьон даҕаны саха чулуу майгытыгар хайдах эрэ ылларан саха эйгэтигэр киирэн онно эппиэттээн диэбит курдук наһаа улахан фундаментальнай үлэлэри хааллардылар. Ол саха эрэ омугар буолбатах бүтүн түүр омукка кытта тирэх буолар академическай грамматиканы суруйан хааллардылар. Ол Миддендорф илдьэн биэрбит материалынан Бөтлин суруйан хаалларбыта. Онтон Пекарскай итиччэлээх улахан тылдьыты саха интеллигенцията бүтүннүү көмөлөһөн суруйан, ол академическай тылдьыт түүр омуктарыгар, ордук турок омугар наһаа персизм биһи омукка киирдэ диэн Ататюрк ити тылдьыты туһанан учуонайдара ону туттан дьэ олох төттөрү төрүт тюрк тылыгар көһөр тирэх буолбута. Ити барыта оттон саха омук майгытыттан, ыалдьытымсах, дьэллэм, хайа да түгэҥҥэ киһилии быһыылаах. Оннуттан биһи ааспыт биэриилэргэ кэпсэппиппит байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттар эмиэ бэйэлэрин тула наһаа элбэх дьону түмэн аһатан, саха киһитин туһунан элбэхтик истэр буоллубут. Мындырын туһунан, балыксытын туһунан, булчутун туһунан, кыылы-сүөлү сүлэри даҕаны наһаа интириэһиргээн көрөллөр эбит. Саха баар буолан киһи хоргуйбат. Ол төрүт майгыбыт. Киһиэхэ киһилии сыһыаннаах, ыалдьытымсах буолуу, көҥөһө суох буолуу, Саха наһаа үлэһит диэн. Кылгас сайыҥҥа күөх оту охсон, хаһаанан ити майгыбыт үйэттэн үйэҕэ бара турдун. Улахан учуонайдар даҕаны, улахан айанньыттар даҕаны саха киһитин туһунан наһаа үчүгэйдик суруйан хаалларбыттара билигин биһигини бэйэбитин хайдах эрэ үөрдэр, өрө тутар. Сайдыыга, саҥаҕа сыстаҕас омуктар, ол иһин ити Мидендорф бэлиэтээн хаалларбыт дии. Начаас кинилэр үөрэниэхтэрэ диэн билигин уһулуччу үөрэхтээх көлүөнэ кэлэн ааспыта диэххэ сөп буолан баран оттон биир оҕолорбутуттан тахха туруохтара буоллаҕа дии. Манан биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибит түмүктэнэр. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.